Selamat lemai semua. Terima kasih laban seruran meda berita ari kami ba TVS. Kita diatu benung meda berita Iban pukul 7 lemai. Begulai enggau aku baru, Priscilla John. Kita terus ngagai isi berita. Sarawak mesti nyendiaka latih pengelandik khas dikena nempa mayuh agi pekerja landik dalam sektor ekonomi hidrogen. Perkara nya cukup dikemeratka laban dunia diatu penuang deka nguna kuasa bersih enggau melabak ke gas hidrogen deka nyadi pengeluar kuasa di dunia. Sarawak perlu menyediakan institusi universiti, vokasional dan pusat latihan kemahiran khas untuk menjana kemahiran dalam teknologi baru supaya ada kelangsungan dalam pada negeri ini mengejar pembangunan berasas teknologi dan sumber tenaga baharu khususnya hidrogen. Penumbuh kedua-dua institusi pengelandik ianya Kolej Universiti ICATS serta Palan Penyulut Teknikal Sarawak Centexs ianya sebengkari cara perintah negeri nempa mayuh agi pekerja landik dalam sektor hidrogen. Ku Abang Johari Madah, Sarawak udah dulu ari negeri bukai dalam pengawal nyerungkai cara nguna kuasa hidrogen. Tebal lagi dalam sektor perengka pengangkut kelimpari loji ngeluar ke gas hidrogen bak baruh Sarawak Energy di Pending. Nya siti ari perengka guna keterubah bak menua tu. Kaunsil Pemansang Koridor Kandang Menua Rikoda seruran ngatur program anti makai suap ke dipeda ulih ngenegap ke ulah integriti pekerja perintah. Perkaranya megak seririh enggau pemansang Kepala Menteri Datuk Tinggi Abang Johari Tun Openg ke deka ulah integriti diternak lebuh berjalai ke pengawak. Tujuannya ngambil ulih nagang pengawak makai suap bak tetiap agensi enggau upis perintah bak negeri Sarawak. Integriti mengambil masa untuk disemai dan demikian juga anti rasuah, ianya tidak datang mendadak. Ianya hanya berlaku jika semuanya memberi komitmen dan seterusnya pihak pimpinan organisasi betul-betul berjuang dan disokong oleh semua lapisan kaki tangan. Terang talib, kena kurang mesti bisik tanggung pengawal ngemansang ke menua nengah ulah integriti ngau cara pengatur ke mana serta mesti diteruska. Ketua Pemesai Eksekutif CEO Rikoda Datu Ismawi Ismuni madahka, Pelian Anti Rasuah Organisasi 2021-2025 dikemansangka lebih silik ke ngawal Ketua Bagian Pengatur serta Pemesai Ari Mayu Macam Rengat. Nengah bub ke dilancar ke, nyak jadi polisi Rikoda ngau garis lalau berjalan ke Perambu dalam tempoh 5 tahun dikena nentukan nadai pengelemi Rikoda Dudiari. Buku ini berperanan sebagai polisi dalaman Rekoda dan menjadi garis panduan dalam usaha melaksanakan rancangan dalam tempoh 5 tahun untuk memastikan tiada kelemahan dan ketirisan dalam tadbir urus Rekoda secara berterusan. Selain itu, pelan anti rasuah organisasi Rekoda juga bermatlamat untuk memastikan budaya integriti tinggi diterapkan di kalangan warga Rekoda. Program bertujuk vaksin COVID-19 di benung di pejalai ke meri pengandal engkau pengarap ngagai juluk muka baru pintu tamak menua ngambil ke industri dagang temuai uliah pulai mana. Menteri Dagang Temuai Seni Ngomen Asal Datuk Seri Nancy Shukri madahka, bisnis sekedak menua di dunia ke alai rakyat sida udah bertujuk vaksin, madahka udah bersedia dekat nerima temuai hari menua bukai ti udah divaksin. Ia madahka Malaysia megak oleh nitih ke cara kesama muka baru pintu menua ngagai menua bukai sepengudah program bertujuk vaksin bab menua tu udah tembuk di pejalai ke. Kita baru bermula dengan vaksin itu, jadi dengan harapan insya-Allah dengan adanya vaksinasi ini dimulakan di negara kita, ianya juga menjadi satu ruang untuk kita membuka semula ekonomi kita kepada negara luar sebab pelancongan ini bergantung kepada pergerakan orang. Berbangunnya Nancy madah ke barengat Upis Menteri ya Motek. Udah bisi aum ngau Upis Menteri bukai sentang perambu sidak muka pintu tamak menua ngagai menua bukai ke berdampih. Tu yang kaum numbuh ke inisiatif gelembung pejalai gadung bertimbal ngau menua ke bersemak bakal Singapura ngau Brunei dikena meransang penatai temuai ke menua tu. Pengerembai berita ke bukai. Pemerintah hidup ngujung ke siku induk ngau siku lelaki sanggupnya di keledai dadah dikena nguliah ke hasil penatai pemisik. Tang pengawak seduai puntan ngapa sepengudah seduai ditemu raban penguasa. Siku induk berumur 38 tahun engkau siku lelaki berumur 35 tahun udah ditan polis maya ops benteng di Tebedu maya 5 hari bulan 3 tu tadi. Hasil pemeriksaan terhadap penumpang perempuan telah menjumpai sejumlah 0.37 gram dadah jenis metamfetamin syabu dan pemeriksaan lanjut terhadap satu beg galas yang menjumpai sejumlah 14,880 biji pil disyaki pil ekstasi. Semua barang ti dirampasnya berungkus RM268,040. Nangkan kenya, sebuah kereta ke dikena suspek engkau mata duit RM500 megak dirampas dalam opsnya. Hasil persai kemi kedua-dua suspeknya seduai ditemu positif dadah jenis syabu. Kedua-dua suspek ditan bak baru Seksyen 39B engkau Seksyen 15 1A Akta Dadah Berbahaya 1952. Udahnya seduai dibaik ke upis bagian tasat jenayah narkotik Indo Upis Peliliah IPD Serian bagi Pansik Silia. Setiap kali 8 Mac, Mensia Mayuh semampai ngenang penusah kenuntung penerbai bilun Malaysia Airlines MH370. Sidak menggang bertanya, nama kebuah bilunnya tau lenyau maya 7 tahun ke udah. Nyak yang kau mengarap ke bisik berita kenyemetak lalu tersawat ke tanya peranak serata dunia dudiari. Hasil tinjau TVS, sekedar hari Mensia Mayuh ngarap ke pengawangi kat bilunnya diteruskan. Tajapan nada kelai baru sentang pengelenyau bilunnya ayan tau ke ditemu. Sure. So what I think that, as you know, that the plane it carried enough like a lot of people, 200 plus. So it's very devastating for the families. They might have small kids, their wife, or some other. I heard like a lot of internationals. They were also on that plane, and they came for like tourism and other stuff. So of course you cannot replace something for a life of a human. You only get to live once. You see, so I think the government they should keep searching for the families. They should do something to comfort the people, the families. They must be like really sad, even still sad, like the incident happened long ago, but still they still miss their families. So it's not something that you can take lightly. So I think it's very important for the government like to keep on searching and comfort the family in any way that they can. It's really important. Thank you. Saya perlulah untuk kerajaan teruskan misi pencarian MH370 supaya waris-warisnya dapat tahu sama ada ahli keluarga yang terlibat masih hidup ataupun di sebaliknya lah, sebab macam-macam kita dengar pasal konspirasi yang macam MH370 ini di hijack dan penumpang-penumpang diculik ataupun sebaliknya lah. Itu kita tak tahu. Itu mungkin kita nakkan kerajaan lebih macam teruskan lagi lah pencarian ni untuk keadilan ahli-ahli keluarga yang terlibat. Bisi mega semina berserah ngagai Tuhan ngau agensi penerit atur mutar ke penyelainya dalam sejarah penerbai bilun dunianya. Pihak mega minta perintah mekuh ngagai perkara bukai bakal COVID-19 ke agi nuntung dunia. Bagi pendapat kami, pencarian MH370 ya si perlu diteruskan sebab sikitnya mengambil kos yang tinggi, kiranya dah terlalu lama. Dah 7 tahun kan. So bagi kami benda yang sik perlu diteruskan sebab banyak lagi benda yang kita perlu selesaikan macam COVID tu. Berebak enggau nya, Menteri Perengka Pengangkut Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong madahka deka terus bekerjasama dengan perintah Australia ngau China neruska pengawal ngigak pun ke buah pengelenyau bilun nya tau nyadi. Retia Malaysia sedia deka baum nampung baru pengawal ngigak bilun Malaysia Airlines MH370 kelenyau lebuh terbai ari Kuala Lumpur ke Beijing, China, maya 8 Mac 2014 ke udah. Majlis ini. Kami terbuka untuk sebarang perbincangan untuk meneruskan pencarian ini dengan kerjasama negara China dan Australia serta memastikan ahli keluarga dan waris mangsa akan terus dimaklumkan sebarang perkembangan mengenai pesawat ini di masa hadapan. Hari bulan 8 Mac, genap 7 tahun bilun Malaysia Airlines MH370 lenyau ari radar lebuh bekejang terbai ari Kuala Lumpur ke Beijing, China ngau ruang bilik 239 ikut passenger ngau anak kapal bilunnya agi nganti berita ti ngujung ke. Tanya sidak ngelamat tu bisik pengujung. Nakak tu dulu berita Iban TVS lemai tu terus ngasih ke SOP ngau garis lalau ke udah ditetap ke perintah. Selamat hari induk ngagai semua induk di serata menua kita. Selamat berjalan ke pengawal semua. Terima kasih.